Country people, orishi orishi don happen again. No be small thing dey go on like this. Hey, hey, hey. By force polygamy. Hey, hey. Our actor go come media, come dey form Oduga. Whereas our actor na Olala. Hey, na wow. Wetin person dey hear like this? Is this not too much? Hey, hey. My country people o, I just dey my own when I begin to hear all this type of thing for the media space. My ogbonge people. Juju Ekwensu and Yul Edochie, e be like say una get plan, una dey plan against this woman. E be like say una get one thing wey una dey find for May Edochie body. Right now, right away, una don finally come carry the matter go straight to Leo Edochie. My country people o, according to wetin I dey see for the media, they say Leo Edochie say e dey stay for Port Harcourt. Now I come say, hey, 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 as e be say Yul Edochie don go report to him papa. Papa come tell am say, "What do you want me to do? Ogini di? What do you want me to go and tell this innocent woman? Where you come on the media, come begin dey drag am. You come begin dey showcase Juju Ekwensu nwụrụ anwụ. As if that is not enough, you come also dey go dey give people codings like Sarah Mattis. Go dey tell am say, "Oya, go do like this. Oya, go drag am like this. Oya, do am like this." Na so be wetin you do. Now, you say the woman go sell her product. She also follow her plug go. You say why she go go? Hey, hey, hey. My country people o, as if that is not enough, eh? Dem say they even carry you, carry am come outside for that event where you carry himself go. Uninvited o. Because of what? I don't know wetin you dey find dey go when it comes to May Edochie. My country people o. As e be say they no allow you enter into that place, you report to papa. Papa tell am say, "I no go fit help you." You come say, "Okay, who we go carry the matter now go give now? Wey go help am?" Because they say Leo Edochie, according to wetin I dey hear for the media, they say Leo Edochie, they say him too dey for Port Harcourt. I don't know how true that is because I don't know where Leo dey stay. But the other information now be say the thing wey be say Leo come dey talk and wetin Leo come dey talk, come dey do, na me I no understand. But before we go enter that gist, I wan first of all welcome una first. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs Official. My ogbonge people, I welcome una. In case una never subscribe to my channel called Patience Blogs Official, abeg hit the subscribe button, turn on notification o, so that una go dey notified anytime I drop a new update. I want to say a very big thank you to my old, new, and returning subscribers. I appreciate una so much for una immense support. And to my members, so may God bless and replenish your pockets. You all will never lack in the name of Jesus Christ. My country people, this one get as e dey be o. This one get as e dey be. I no understand this kind thing. Ah ah, na by force. Hey, hey, hey. By force polygamy. My people, the matter wey just enter my cabal right now. They say as Yul see am say him papa tell am say he no go fit help am talk anything. Say because Yul was looking for a way to take get in touch with May and e no come happen. As Yul go to that venue, they come send am out. Na him Yul come go contact him brother, come go meet am for house. Say, "See o, him come here. Him be no wan just disturb you, but him go find May for the place where they say they for go dey sell cream with a cute Misiano. Both her perfume, May was selling her perfume, and the cute Misiano come dey sell her cream. You know, as una dey see am, our queen dey spray the perfume for her body, looking so beautiful and sexy." They say na him Yul come dey tell the brother say, if they no allow him enter inside, they just chase him out. Why they go tell him say make him come outside? My country people. Na there Yul for come begin dey complain o. He say him talk say he wan see May. He say May come instruct everybody. Say abeg, people wey dey around am, say make they no allow him come see am. He say all those bouncers, na so they come tell him say make him come outside. He say, can you imagine? Even him wey be say him dey here, wey be the brother. Say when I no see am, say May no gree come to his side. Then the brother say, "No, he no gree come to my side." I know why she no go gree come to my side, because you see am say from the beginning, I dey always dey join you, dey do this thing. I dey support you, dey drag the innocent woman. The time wey I come take know all these things, because you no gree tell me the truth, I for no drag this woman. Na you make am, na you come make the woman now come become my, come dey look me one kind. Although na good person." He say, "Ah, you go say that one na good person? Person wey be say he don go tell people say make dem no allow make him come there." He say no be only that one dey pain am o. He say since when he take open this Insimili this thing, he say men no even gree make the daughter help am promote the business. He say him dey ask him daughter say, "Why you no fit promote my business for your platform?" He say the daughter tell am say, "Anything wey concern your business no concern me." Ah, he say whether that one good, then the brother tell am say that one no good, but you supposed to understand say the children no dey happy with the things wey you dey do right now. Even you now wey come dey contact me now, na because of say I be your senior brother, I no get I wan do you. I no know where I go put you, I no know where I go drop you, because you no dey listen to us when we dey talk to you. He say, "Can you imagine? You dey for this Port Harcourt. Still, May Edochie no gree." According to wetin I dey hear for the media o, dem come dey talk am say Yul Edochie brother dey for Port Harcourt. I don't know how true is that. Say he dey for Port Harcourt, say May no fit go visit am. Make May still just dey there. He say May prefer to go carry luxurious hotel. And the brother tell am say, "Ah, ah, na that one be the problem now. Abi you get another thing wey you wan talk about? You get one thing wey dey pain you about May Edochie?" He say no. He say na because of the luxurious hotel wey May Edochie just go stay. He say now with the other part be say May don already tell them say make dem no allow make him come around. Why a woman go do that kind thing? Is it a good thing? And the brother tell am say, "Ah, una two no dey live in good terms now. You don't expect the woman to allow you to dey come to where she dey. E no fit work." So me, him too, he understand. Na wetin the brother of Yul come dey talk. He say, "But why May no come gree make you promote in business? That one no good." Leo wife come dey tell am say, "Ah, why May go do that kind thing? Supposed to allow make you promote, make Daniel promote your business now." Na the brother come talk am say he no fit believe say May go tell him children make dem no promote the business. But anyways, it is good. You don tell papa. Now you say him tell him papa say, "See wetin May do. May no allow, no gree make anybody give am a location." Now sef when he don fit go there, they come have to send him out. Say him still call papa, him tell him papa, papa tell am say there is nothing they can do about it. Say na wetin him choose, na him dey see so. Say make the brother help am call May, make he talk to am. That one come tell am say, "Okay, just dey here, make him call May." That one carry phone, call May. May pick the phone. May say him dey very, very busy right now because of the thing wey him dey do, the event wey him go take go sell him perfume. You know, say him just dey busy. Then say, "Ah, do you know, you no fit come look for me?" Na May tell am say, "This is not the time for going to look for the family. This is the time for business. Na business na him come here, come do. Any minute wey him spend to take dey distracted, e no good for her business. Him greet you." He say, "You dey here o." Na that one, na May come tell am say, "Wetin concern? You no understand. If you dey there, wetin happen?" Say no. You say him be come look for you for that place. Say he want to see you one on one. He also talk about Daniel. Say Daniel no fit promote in real estate business. My country people. Na May come talk and say, and I don't understand. So as Daniel no come promote am, how that one take affect me? Na he say no, may no be like say you come dey tell the children make they no feel, make they no support their papa o. Na May tell the brother say, "Please, he no come, he no dey cut out for this type of thing. Abeg, he no dey spoil him children against anybody. He no dey tell him children. He dey tell the children say your father is your father. He no go fit change am. He wey be May cannot change it. Talk less of who. Wetin go make she go dey tell the pikin say make he no support him papa? Shey everything wey dey happen ever since, it all happen also on the media. The small one wey people see for media, na im people dey complain about. And the one wey my pikin also see with her eye, without the media, wey she see the papa demonstrate, e still dey. But na me dey tell my children say make dem no use that one take judge their papa. So what else do you want me to do? I don try my best." He say, "No, you know say you don try." Na me tell am say, "Right now, I need to face my business. I no come here to come talk about all these things. Let me face my business. I hope you understand." Na he say, "Okay." Say, "But you say you get wetin you wan tell you." They say na so May take cut the phone, according to wetin I hear. Dem say make e come cut the phone, come comot. You be wan use him brother. This him brother wey be say Juju Austin use, say e go almost wan send am go thy kingdom come. But thank God, at the end of the day, the man come save. My country people, no be small thing person dey hear for this Yul Edochie matter. So the thing surprise me say dem even remove Yul, dem carry am go outside, dem carry am comot for the compound, because as he come, dem know say he wasn't invited. And e be like say they were all prepared, because they know say this man fit go carry himself come to this place. So they come make sure say they no allow make Yul enter that thing. And e pain, they say e pain Yul well well. E no expect say they no go allow am come into this very event. My people, e dey good for the kind of question wey the brother come dey ask May? Na by force to come greet una. The thing wey be say they don first do so far to May, e even dey enough for May not to even carry any of their call. But May, being a very humble and godly woman, she still explain. But at the time wey the brother come talk am say, according to wetin I hear, say e come say e wan carry the phone give Yul, na so May take end the call. My people, make una drop una opinion. So na Patience Blogs Official for YouTube, na im dey bring the update. I'll catch una for my next one. Una bye bye o.